Baliw yung trust nyo. Pauwin na yan. Patulugin na yan. Nangyari sa'yo? Let's go. Dalawa pa tayo ha. Patikol? Ay ko. Ay, baho niyan. Ian, Jenny, cover! Gago. Nice one! Sanya! Sanya! Saan nga siya? Saan niya? Ba't haluman? Sangre Damaso daw eh. Sangre Damaso. Gago. Puntos kaya yun, todel ko. Pwede naman. Naharap ko tong phone. Parang may magalit. Ayun. Outside ba na yan? Jace, di ba na? Di ba na? Sana. Nanginita mo ni Rasta eh. Ang gago eh. Haba nga. Putang ina mo, baliw. Service error.
Last and trip. Service man. Ha? Jump serve din ako ni. Huwag mo siya naman kasi yung shake return na naman. Shake return. Finger. Grabe ka, Joe. Sino dyan? Sino dyan? Sige na. Go, George, alam ha. Sige, kahit sino. Robert! Good! Nasa natin? Okay, yan to. Yabang mo, BP. Panis! Panis! Tinitigan ka, Miguel. Outside yun eh, kung di kinuha eh. Kahit sino. Error mo lang, Josh. Nakabaki yung mukha ni Josh eh.
Error mo ulit, pare. Para maganda. Ayun, no, putang ina, olas, oh. Ano?